That is the way it is on the sun, the way it was blind. So in Marana. Namaya swakudya va hava appetite. Enela hi la inga kona. Enela hi leswi i nga na swona. Leri dyambu a hi ra ka va munhu. You're landless. Maraji lo ni utshama ni umfamfa la anhlalukweni. This is the heritage landmark. La kusungula lembe ka daring la ti video lewa kwalawa because it's an umbilical cord for me na. Already I mean the black rose of Africa I pass a great 12 years old. What is this? What's that? Hey! So I just want to congratulate each and everyone. Langa pasa krachifena ndakwe khoman kahle miya dyondza mi hlaya book lomu tithexana ma avoida swilo leswi hinkwaswo swa famba miya dyondza swibedwana swa mfumo leswi mi nga ta swi kuma le a vuvhana va whoever swa wena ku i hlaya a henhla ka swona hayi ku hlayeriwa a henhla ka swona. I just want to congratulate each and everyone la nga nghena aka 2019 a ri na vukati byintshwa a ni vulavelani haleni wa twisisa lavelani haleni a hi lovola leswi a swi fit na ku va lovola leswaku my wife this my wife that i vula 2000 rand leyi nga ya hlolela vanhu yona my hubby nyar my hubby nyar my hubby nyar my hubby vo my hubby i vula 3000 rand that case timbirhi ta code ring a hi lovola that ring but whoever is did this thing ya ku a lovola nsati vafethu famba mi ya hlayisa vasati va n'wina kuso mi nga va hlayisi mati ya to nghena ndzeni ka xitanga wa twisisa n'wansati i hlayisiwa hi tindlela hinkwato mali na leswi va swi lava hinkwaswo vasati so ni ta ku va na mhani a hi veni na lembe lerinene a hi hlayisaneni a hi hlayisekeni na loko ku ri ku na ti-open letters leswi mi swi endlaka kwala ka Facebook na le ka ti-YouTube or wherever ti-open letters a ku ri ti-open letter to uplifter the next brother or if you want to write Maraji an open letter va neke n'wi byela ku na tender kwekwihi or ku na n'wansati wa potential kwekwihi loko lava ku tsalela se open letter n'wi byela ku na nuna wa potential kwekwihi not ku ri hambana na wa mina hambana na wa mina hambana na wa mina hambana na wa mina da i nge pfuki hlayise n'wanuna i nge pfuki rinde n'wansati wa twisa vanhu lavawani loko va lava ku dyiwa va ta dyi wu voxe loko va lava ku fayi wu ta fayi wu yoxe so congratulations to all the newlyweds and congratulations to all the people lava nga pasa ka matric n'wina mi nga feyila vhaya mi ya repeat-a a hi veni na lembe ra kahle happy new year Ntwanano Maraji wa Muranda thank you for subscribing thanks for the love hey chavi CMC Dagamdavula kaya manane, nirgiringani waka